ya ia le tua le tai a fou na tua le ua tatu ia le tai a fou ia mo le amtalio tatu maftanga fou ia au le i pa ia se fatalofa le tai au ia e muamua lava o le tatu o le tua faataisia le agaga pa ia o le tua e fesosani me le tai au ia la o te ini tatu se talo ia am te ini tatu maftanga le tai au ia o vale atua lo matu te mao le fio le langi e te fio ai au le lalo langi o lo matu iai o lo tua iau au ma te le i tau te tala i se upu le nei tai au mai lau upu whauina whaataisia o e ngang pa ia se elofangia e fisoasoani mai. Talo ma mori atu le nei tai au le ngang o le whaafitai tele. Whaafitai e wana le se no oe le maua le nei aso fōu ma le nei tai au ua mātou iai la loifo le nei fale ma lau au na masauni ai le ia wale por kalame whaau au le nei tai au talo ai le ia ia te oe wha mole mole mātou te le mawhaia se mea pe au noa ma oe lo wha tasi mai talo ta maanga le lei mai oe le amtaina le nei maftanga se io o lava ilo na wha unga talo foi oe nisi o mata mai ma maua mai le nei live le nei tai au ta mau mātou talo ilo wha unga e wha le wha longo Fa'u fo ia au na le yo le ase mata upo la mata pena ma saunia ile ni tai au. E fa moe ma fa longo lango lo mana te soa soani mai. Le se poto e le se tamai a te ma wale e ma tu tu fai nai lo finanga. Ai fa moe ia to e talo. Ang le fa longo la fa na. Ma tu talo fo ile e ma tua le lalo langi a to mana tua Israelu ni tai au la mātou talo. Mana tua foi sio mātou watu nuu le ia o whasauni e lana whainga whiwhili. E le ngalo le tua sio mātou watu nuu a wai pele o mātou loto. Le angolo mātou tofi wa umona e tuina mai e mātou te ola ma soi fuai. E hui lava ino mātou ai tau malele i atu nuu I whafo le tua. As su e o mātou wha malama mo mātou mata tilo I so mātou atunu. Le mele I le nei tai au tama, wha mole mole. Se e ro whangi e whai ngā whilinga o lo tāpena masau. Wa toi o nina I vai yaso. Na wha taunu uina lea. La mātou te talo tama, wha mole mole. Fili mai le langi e oe le atua. Se mālo e alo lofa ma taita ina se o mātou atunu. E fai ai lau ami o tonu e pei ona mātou iai. Le ala foi lea mātou te o mai e lungo nei ana leo le atuolo mātou te mai. Mātou te mana o mia ina ia whape nao na mātou te mo fai e tau lau whina ngalo. A wao lau upo iai le ami o tonu. E taita ina i o mātou te ngata. Whamanuia mai oile nei tai au no lau swafa Yesu. Amene. Ma amene. Hallelujah. Yereri. Praise God. Amen. Ia te tonu nei tai au. Ia wa. Tato woi. A vele whaambua ma le whaasangi o tato tāpau si langi nei tai au. Ia ai lau maua I le lofa tausi ma le lofa tau muli. O le tua nei tai au. Pa tā lofa. Awa lofa atu le. Po kalame nei tai au. Ma lu tai au po le upu fo ia le tua nei tai au. Pa tā lofa tuai sa moa le atu pele. Ili nei tai au. Ne wa to sisilo mai wa. Ngai mai fo lau mo nei. Amen. Wa fo I tiuche ma fai vo le vala wina o le tangata mai le tua. Le wa sisi la mai sa mo e mese le ai ngol fa tua ia ma fa tasi atu ma le sunga le fa fia ngainga ia Reverend Tito Luaiva. I le nei tai au fo. Amen. A talo fa tuai.
sa moa le atu pele mai ai ona ao se pa i ona iu Amen. ngata lea e whaatalofa atu i au na totofi a le tua i ni nei tae ao so se whata whai tauranga a talofa atu fo i le aingo le whaatutua o le tino ke riso le nei tae ao Yereri. Hallelujah. Talofa atu fo i nei tua a au sina lo tapua ia whaiva lo filima i maota malawa i ni nei tae au fo. Amen. Hallelujah. Tonu fo i wa swa i fo i tātou Yereri. ti uche me whaiva lo filima ma lava sino le nei asu i anga le atu le tua i whi au mga luenga o le nei tae au e me se fo i nei whanau i a onga i anga le nei atu le tua muli muli tai pea au lofa o le tua tātou o lana whanau Amen. ta lofa atu fo i le sunga le whawhengainga Mike ni nei tae au po le sunga le whatonu ni nei tae au Fia lava se mea te maua mai le upo le tua le nei tae au o watu le upo le manongi o le ola le tua le nei tae au le upo lava le tua lo yele mana Hallelujah o le upo le tua e ngausia i se amo e si tia se avenga o le upo le tua sa moa i lau whaafonga anga ma lau whaasausanga o le pelu e whaatau maai o nei tu. Le ase vaenga o le soifuanga lo tātou wolai. Hallelujah. Ma lia whenua lo fina ngalo. Hallelujah. Yereri. Le upu le tua. Hallelujah. O le upu lava le tua e te wala ma lo tātou wholaunga. Hallelujah. Lo tātou wholaua i pea. Tātou ngā lue ai a wale tua mo na fina ngalo. Yereri. Hallelujah. Ia ta tonu wa lava le whaatalofa nei tae au. Hallelujah. Tātou woi le upu whaawina le tua i le nei tae au. Po le ase whi au la mamoli mai. Le tua lima teita ina i foi nei aso i whi au ma ngā luenga. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Ia ngā tuatu le sunga le whaawhengainga ia Reverend Tito Luaiva. Ia wā foi le tātou upu whaawina le nei tae au. Amen. Ia le tua. Yeah. Yele tu ni tae fo. Natural now. Umar fatalo fale sumar venengi nai. Yeah. Lo wala ka ku si yo ka ku mata i upo le tua po la fionga le tu ni tae. Amen. Si yo ka ku va ai po la se me o mai le tu ka ku ki tal no fa so ye. Natural ni fa so e le o se fa so e fa pe fai o no se si tūlanga ai o le peilava na tala no tu te lo teimi o le maua au nanga o se au nanga e fisoa soani ai ma o ngā fo i le o langa e tu nā tu le tua o le tu se maua i au ngā ua lunga o kako lau papa ma kako TV le tatou tu sfai tau o le lua Timoteo le no ta upe tolu ia le kiki ana fai upunga le lima ngai fai upunga e kako ke mata i se o tātou tala noa iai mai fai mai le whau talanga o le tātou au tū le tai au e tā ua le o le lei amen le lua Timoteo le mtau pe tolu e whapelo fai tawina ai ia e loe oele nei mea o nāso e ngā tai o mai e aso fai ngā Awai a vea tangata mai a lofa i lato ya i lato. O e mana o tupe, o e loto viki, o e wha mawarunga, o e upuleanga, o e le wha longo i matua, o e le wha fitai, o e a mioleanga, o e loto a inga, o e tu mawhaenga, o e wha atua upua, o e le taofi mana o le tino, o e whaasawa, o e le arolofa i tangata mi o le lei, o e whaalata, o e so ona whai, o e ua whawheteina, o e ua tele le manao i mea whawhiawhia, ai le ai se manao i le atua, o e ua pese i ua ami ua tua,
au le mana ua lea mea ua latou te ena ia e alo ese lava i tangata whaapena. Amen. Praise the Lord. Maria le a. Yo ke ronga fu we maka e ma fai taula kuspa ia pe fai o ngawa ia o ela tusi. Ia e Maria ia a. Ai mata ia yo le fai le ngaruenga le apostolo Paulo. A. Le ai kala ngole apostolo o Paulo e pe foi o leva ia so na sei ma vai nei. Sa mata tala no foi le tusi ia Timoteo. A. Kusa kumalo Paulo ronga kari fale nganga o Timoteo. Fai mai. A ia e loe oele nei mea. O na aso e ngata ai o mai e aso whaingata. A wai a vea tangata mai e arolofa i lato ia i lato. O e mana o i tupe. O aila ia i le mele e kuia i. A o le urukalanga fai mai. E ka ua le o hao le lei. Ta ua kele le o hao le ngata i a poto. Fai mai le fai ukunga le e se fulu ma le onu. Mai. Fai pusi marano. O tusi pa i o malava e mai le nganga o le tuia. E au ngā fo i a o ai. E a o ai. E wha tonu ai. E wha poto ai fo i le ami o tonu. Ina ia ato atoa o na le leia i o tangata o le atua. Ia saunia lava ia i ngā ruenga le lei una. Amen. Tonga vinga la. E ka ua le o hao le lei o tangata. Ai ngai le lisi le lau mai i. Vai lenga nga wha mangakua e le apostolo Paulo longa kari wha le ngano Timoteo le me kakaunga ye. Lau mai lo e le apostolo Paulo le lisi nga ye. Vai e mua mai alka ma fo ile le wha se ea kako kelo kai. Ai ngai le autunga le hao le lei. Ta ua le hao le lei longa vinga. O ngai fo i meo kupe. Se ka ua le hao le lei e roa u le kupe mai e roa wha soa tupe. So o le mea le ke vai ai a maka mai e tusi. Mai e kai ngole ko ya lo fai le si tangata. Wa lo fa tangata I kanaki ya ke ya lava. O le ai se lo fai le kanaka. Ava ai le maka ki o le mele fai mai I. Ya vai ai manga o kupe. O e mana o tupe longo vinga. O le mea mua le wa mai. Le wa au mai langa kaunga o le ka ko ele ngaka a fai kele au kupe pe kele nya kupe o nga kau fo ye kia la wa o le ia o lo fa so ele ngaka o lo fa so au lo ave ma lo au mai ele fa penga o mau au kupe nga pura le o yo kupe rongo wi o le pe fo ringa mai o le fa manako apostolo Paulo ya Timoteo se vai a o le mere ai fare lei a mea ia. O leo wha mangaku ia i la apostolo ia Timoteo. O mea ia le lau mai, o le risi lea. E le whai ngofia le risi lea e lau mai. Ai ai leo langa ma soi fuanga leo kako wola I fo ni ke miari pastan nai. Ai ai le mea le, wala mo wha mua mai e lunga ngai mea kupu. Praise the Lord. Ai wala ai. E o na so nga tai o mai e so faita. A wa a ver tanga me aro lo fa ilato. Ya ilato. Amen. So wole a lo fa ko pe foling mai ya fa o ka wole lo mo wole so wole fa ya oi. Amen. A mo wa ku pe lo ngo pe wa ngalo o a mo wa ku pe lo fa lo ya oi. A le fe mai wa ve ma me wa lo fa kan ka ya ngai ya la. Pe foling mai fo le lo la fa manato l'apostolo Paulo I lo kali fa le nganga o Timoteo. Ki mo keo a mau kupe a wangi ngalo tangata ngai o kafa a wangi ngalo au na le tua a wangi ngalo lo ainga a wangi ngalo lo fa nau langa le fa mai wa lo fa ka yanga ia amen be foringa mai fo le wa mau kupe o kele me lima a lo inga a fa ele se me lima a fa pe yo a fa ele ya sa kupe lo ngo ke lo fa pe ya oi lo ke lo fa a se vanga o kele me yo lima o ngalo lo mo lo fa ya o le so lo fa ya o la sa vai pe foringa me pe maka ngai a wa ku mai ku pe piko luma pe foringa mai o la fa manga ku mai era apostolo Paulo ya Timoteo fa mo tito mo sa ku pe fa mo le fa sanga yang ngai yo ko
pe foi o kako fa so ila so ngafi mo ma ngi ore o le mafutanga e so fa kasi langa ye kai mi kako kele ko mo se mafutanga al me ka wale mga o la puskolo paulo o nga pe foi o le mga mi paulo ia mo o ele lo fa ke lo fa iles a wongi ia lo fa o ka o e foi nga me foi le la o fa mga ko e kai mi alo nga fa ya la le so ku pe mo o ke lo fa la ele be se ale lo ai vanga nga o mo ngi me o mo kele me o o le mo lo se sa pe maria ka mo fa pe amen ele fo ka kam ka se yo ka ko fa so ai mare tu ya via le tu le we ka mo sa o le vino sa o le mele tu si mai ai le paulo lo na chali fa le nganga o timoteo pe fo linga mai la tai au ni o le ta ua le pe o le au tu le tai amen ta ua le au ina le praise the lord ka to fo yo le le sa au ina ia timoteo paulo au fa sa uni fo ia timoteo o ina ngaru o me o mala ia le sa au ina ia e paulo timoteo au fa ta pena tu ia timoteo ili ngalbe ngale tu pe fo linga mai la le tai au amen praise the lord o le tala no mai e temi o mai aso fenata amen ya le sa li si kai au ni amen o ngole upo le tu le awa o mai le upo le tu ya ta to ile ngakala i ya ka ua au na le tu ya me se fo ile fa fonga anga ole so tatu wa tunu ma le tino o ke viso le tai le fe pe fo linga mai o le mo mai me le o le tau o le tupe o le tupe praise the lord le ngato o le alofa ia ma le tupe ma ia ka fa solo pe ka upu yo ni kai nani e fa so atu ai lunga le mo so tatu wa tunu me se fo fa fonga anga le tino ke viso e lo se mele anga le tupe e le se mele anga ai le va anga sili nga ta ua ma me kupu me le o lo le tupe e o me foi le o ina ia paulo a o ina timoteo e paulo i tulanga ia pe tusi mai ai le apostolo e te me o mai aso fenga tama ale mo mal tupe ole o wingala e faka e a ngal tupe mo ko foi le fe mal tal tus pa ia o le kamale o tupe o le fa ponga yo le sala fa ponga yo le sala po me le anga e alanga kupul fa le kongu kulanga le o ngai ke le loa fa so le tulanga le tupe o ngai le loa e oe fa le tulanga fo ingale me ave ye fa mo ele tupe ele fa pe le angal tupe haleluya praise the lord e alanga fa le konga ngaka onga wo se de me e fa mo ele fa pe le angal tupe e a ngal tupe ai saol ile me e ave ye lo fa mo ele tupe praise the lord ave se mo le me ale tua ave me ale tua me ka sala ya e pe fo ringa me fa pe ngale le tai au ngi ma le fa lo te no le tau e ta o le tupe lango so se akumua fa ta o te le me lo kupe a wale ai le kupe e le me fa ngai al fa ka mo se ta o le tupe ai e loa fu ta tau le awa o mai le tuspa ia e kaunga e loa fu ta wole ta wole o le ia ta wole o le lei pe ta wo fo le o una le lei o le tangata o me uma lava e kaunga o inga le tangata me fo le inga ave ka ko ma ko ya so ira o ka wole o ia ka o e ka ua le o inga ia potole le tamaititi maka me angala kiki si fa solo nga makua wa maka nga e lo fai me umala lo winga la ka ya ngi
Eu ka mo tulanga le tupe. Ka ua kupe. Ka ua kupe fai ai me o a inga. A ia sa o lo fa mua. Le me ave ia le fa mua. Amen. Tulanga le tupe. Ya, o se tala fa tai la. Le me langa o ia Yesu. Vai la menga ke lo le makau kia ke lo le mele le tupe. O le tupe. Ia. Yesu. O le fa pongai, o le ngasala o le fa pongai o me langa uma. Le tupe. Ma fua mai se sele me wa ave ye le fa mua. Le tupe. E ke mau alo la kupe. Ka unga ve ese mua le tupe o le tua. Amen. Ese mua le tupe fa ye le suwa ye le tua. Fa ye le taulanga. Ave ame le tua i le tua. Praise the Lord. Amen. Ya le ngo ya Yesu nga fa ala ka inga Yesu tupe. Praise the Lord. E ka ua ke le tulanga le wo tao en tama tao puni tao. We mana na o tupe. Amen. E ro nga ka ua kupe. A fai foi la ke le nyau kupe. Amen. A fai foi ke le sa ke lo ka ma ainga. Praise the Lord. Le ke fa longo ku ala fe mai nga pa i o le ku. Ale ave se tupe mo. Morka nga kala. Amen. Ala ya ke o ya mo loko foi nga le pe ki ai foi nga. Hallelujah. Amen. Ole pe fori nga matao ni le ka ke faso. Ile mele le tusi mai la apostolo Paulo. Lo la talifa le nganga o Timoteo. Fori nga mai o ta autunga le taya. Ta ua le awa o le. O le awa o le la ka ko uma le faso ia e loa faso le tupe o le menga inga stoko le si ainga amen le faso ma fua mai o nga o sel tulanga ave ye fa mo amen ia fa ka inga la ya avili mai asa mole isi le fa la vela o kia ia ka mo kia fa mo sa mo e ave al fa mo sa mo fa la vela ongo le atu nune e kokongi mame e kokongi mele ke ngofo kongi le ai kokongi mame uma le ka ina nai la vea o e sa mo le tulanga le wa le o manga yo le e pa le kule ku pe fo ye ave sa mo amen le mela le ka u ai le ka fa so ma ka u ai ma le ukara ta ua le o le langa ka fu fai mar pot langa kalanga pa yo le nganga nga mai ka ko ke ma fa ko mo ma to fo ka ko ngala ka ko mai en sila o le ka wa kinga ingo ka ko ai ngi sa mo ale ka ko mai ni wa ka ko wola ni sila ma tu no fa fo o fa yo ka ko ai e la fo ni fo le lo o fa yo ngi ya tu fa fo ko fa mo sa mo le la ka ko maka ye le mele ma so fuanga le ye amen e la ka ko wa la wa tu pesamo ma ave ku pesamo ala fa le on ha mi ka ko samo la fa me ye ka ko fa lo ngo ye ngo pe ye ka le lo ma ri le skai le ka wo ye o ka la fa me ya o ka wo la o le o le fo la wa o le ka ko fa so ngo ka ko ku pe a wa nga ka ko wa ngi samo o le ave ala la me ka ko mo ka ko le ka ke ka pe fori mai fori le pe ka le mari se falo le fe me o le ka ke ka a ka ko ku pe e fa o le fa le ka ko fa so la ma pe lo ngora tala o le fa lo ka ku ai ngo ka ko ngo fo fa fa na fa ka ko ru i tu no i fa fo e fa fo la o ngai i fa na ma ai ngai nei ai ngo fo sa lo mo bi fori mai o le o fa le fa ta ma o le o le fasoa o inei masamo ai aka ko fa longo la fa punga ia la fo mai tatu fa me o le ka ko ke ka e wole e masenga nga fu le fia de se me ai wala ngo mai o mai ya o mai atus ia le po wala ngo mai o mai o sa le musu le fia fa me ai o mai ku spa ia ai alo ai awu ke po le kala ma me la fa mai ale fe mai la kala ngali
Awa e ei la to o e lo fai la ko ya la ko. Amen. Kusala. O manga ku nga le la o mai ka ku. Ka ku le la ka ku le ko manga o ka ka sa mo. Tu ka ku le ko manga ku ka ku ai ngale sa mo. Ala fai lo ka ko ye ngi. Ale o mai ku. Ke lo o mai ale nga ya kai. Awangi fa ngalo. Awangi fa ngalo lo wa inga. Awangi fa ngalo me e fa na uma so fu mai. So por ela fa upunga le que foi mai la puscolo Paulo no khalifa le ngamo kimo ke oe ye fa ko me uma lava ye on sai me kinga oia o me ya la o me kai kapela sa le musu sa le kinga pela ka le mo sa amen aya o me ya ke lo ma ya ngatus pa ya le que foi mai le kusia le ka foi ka me o tus pa yo malava ya o ai ma ya e fa tomo inga ya fa poko ka ko ida la mi o tomo le tu ma ya sa ni ai ka ko la ya ka mi la ka ko ka ko poko le ka wo ta wala o le la o ka ko yi amen e ka wa la o ka ko la le ka ko sa ni mo ngalu le lo mo vinga ya la o le ka ko poko ma ka ko ka mai e sa unia inga ruanga le lei ka ko ke faia ka wa le sa o le kupulanga la sa me nga ka wa o le lei la nga ale le nga ka ko o le lei fa so nga kupe ele nga ka fo o kupe o le lei fa so nga kupe e ka wa fo le o le lei o le olanga ma me ma se fanga le ka ko ke o la nga o le fa me ka ko fa nga e fa me le kupulanga la lo va o la le fa e o mai wo uma e ya le o le me ka ko fa lo ko sa mo o la fa ya ka la fu markelo mea ala fo kwa mai ya fa nga o mai la ko ke kongia o ka se le mari o le mea ya le tu o le o tulanga le pe o e fa so le tulanga le a pe mai nanga o me uma le tu mo la fio nga le tu pe o le mea nga le fa ta u ai le ta u tu le ta le upo le tu ta u le o le lei pe o ina le ta to amen. Alleluia. La ngai si kemi fo ingale la mai le tuole ma fo e ma fo tonu. Ma fo tonu wa. Pe ya le mele sa fa ya tu. E se lo le me ave fa mo. Amen. Strako lo mo. Alleluia. Pe la le tu langa le fe mai le tala tu spa ya. E kaunga e lo fa mo o ya. Ya oi. La le wingo o le fa fa taule. Ya se a maila se ata fateta a vidi mai sa mo le se le tulanga me o tau fa la vela wa e fa ya fa la vela wa fa la vela a vidi mai la sa mo i le tupel fa la vela a le wa uma nga plan me uma le me e fa alu ye le tupe ma fu nga tau le ai ia ku mai lo la ngai le tunu le e tongi uma me ya le la vidi mai sa mo i se tupe mana o mi e fa ye fa la vela e fika foi la me uma le me le wo fa alu ya ile ile tupe ngai uma fa poka la me tu tongi le fale tu tongi ai tala o li si ai ngai le tu sa uma ai nga o isi ai nga ko kele ka fa ngal renga o isi ka ngaka ko kasi ka fa ngal renga o isi ka ngaka e ola le pengifiki amen so o le awa o mai le upo le tua ia tātou le tino ke viso ia tātou lore le ona fua tatau le le tulanga ia mai tasi nei vaenga e le peti ai foi le unanga o le tangata i le tua o ngai ma fua mai le plan praise the Lord langa ia le temi wa umanga nga seki le plan ko sa mo be o e mo lo to luam ai fa fu se mai se me se fa la mai sa mo a le wo umanga plan me e alu ye le tupe mo se kala fa ka ingala o le la wo mo ma le tupe a ver fa mo sa mo kipi a ko a me o ki a ko le fu ngale fia ai makamiki praise the Lord amen ya kama failo la iole pe ya le tulanga le tina amen o fisili sa
Aleluia. Fera le mea e ke ka mo fa mo sa mo pe fa mo le plan mo fa ki lo fa. Praise the Lord. Fai mo le plan no fa mo. Amen. Amen. Langa ka mo fa mo sa mo. Aleluia. Ole a safa oe. Amen. Ole a safa ya le tama malitina. Amen. E fai yaso le tua. La fo ya ka penga le kualis kanga ka na ke e ka pu le tupe. Praise the Lord. Ai ka ingala alela la avel tupe. Di fa la vela velia. Koe pa wale le kupele ko koe. O le mela alela kupu mai I tu tono le ainga. La finga wo ma fa po fer me le la fa mo. O le a mesal tu langa leo ko ya ka ko kama mesal tu langa leo tina. Tu fa kusa tina se tu lo. Fa fonga anga sa mo pupu solo le pupu le ma fo fa. O ngo tina e alu solo le ma fo fa. Ele pe o fa mo ngapi. Ia, le mea ai le whana. A kala ku pesa moa, ai fa ferta usinga o le whana. O ngā arula I o le ala wakale ku pesa moa, ai alu solo ki ngā, ai kala fuma ku pe lea male. So o lea o inga, lea wa o male tuspa ia. Lea fionga lea tua, e ka kaun, e kaunga pule le leitu tonu o tātou ai. Amen. Langa lea wa o mairia ia le ile apostolo Paulo I lona tali fa le nganga o Timoteo le fa ta pena tu le ngal wenga le tua. Amen. Langa tasi le vaenga o le kele nga sta ko ko ainga e ma fu mai o nga wo se ser me ave fa mo li pasto o le me ka nga fai mo le me ave ese mo le tu pele tua. Ke fiu e fai la fa so mangisi mau mea. O nga lewe ka ngo wa sa o le mea wa ave yai loa. Lo fa mo. Awala nge yai ala le kemi. E ave ku pe sa mo. Elis kemi wa vidi ma sa mo wa pa lengi le. Amen. Ai ave pelo fa mo I. Ko ngo lo ai. Wa aki kilo I o sa mo ia ka ko mai ma sa mo. O sa mo e ai fua. Ke ngo fua. Sa vale kwa sa vale kwa pa ka malesi fisi desi ai pe ke vai ku se o amen por sa vale kwa mi so maya afero solo o ngale mele tu pusamo e alo lo foi o ka ko mai sa mo o sa mo se ku ngusili o ngalo lo ngominga ave lo fa mo ya we o lo fa mo le we ka ngoe fai mo le me ese mo le tu pe ale kwa wale menga inga kele nga strako isi ainga. Amen. Inga wasi selo fa mua. E ka kaunga eve ese mua le mea le tua. O nga faila ai o isi mau mea e ke pule ai. Amen. Pea sa o leile le mea ave fa mua le tupi. Ore ta ua le ke sa ua I le sunga pastana. Ma kuofu. E ia le kala fo le masango fai ka ko mo so ka ko e vai lo ai mo lo ai le kon ka ka amen ka mo lo ai ama kwali ele mo sai e fa mo le to so e mo yo fa mo lo ai o le ku ai piko lunga ia no pe o le tu o yo le fa malu nge me uma e fa po fe ka ko me ka ko ke ka mo fi fai e ia ia fa malu lo lungo ka ku le ka ku ke malu o le atu le ka ula I mo ka ku no nga na pa wana le ko me uma so se me ala pe o e sa mo pastor e fai e mo le tu dana uma fa so me le tu e fa so kwa me le nga pa ring le o le fa so dana ale o le nga se me ka mo fai dan so se me e o lo fa nau e o fo ya kai e o ya amen dan ka nga mo ia le tu e o mo u nga ka nga o nga ia o lo fa so wa ale o lo fa so e fai e fiu e fai lo fa so le asia dan ile ia o ka wo yo le mele la ka ko wo spa ya dan le me e o ai ma o ya amen fa kong wai vai kelo me wa fa kong inga ya mo fa poko ale lenga wa poko ale lenga wa poko amen a fa kong fo
e fa kongo le po langa e pe o le ngora telefone o basta ke fa ya koe e iskemi e pe nga sa mo ka lo lava o ka o tina langa le se e mo ia mo pe o kama ia ngat pawa mo sa wa mo sa mai ngongi e pe ia mo ki nga fa ma masa o sa kai nga ai am ke fa nga ruanga valu kula ana umalo valu kula e sa fa lo lo pe ke sa ai mo ke fa malu e sa fa lo ele fa malu ana sa fa e ama kalonga val au o ngar kaninga langa e alu ke fa nga o nga yo ya kinga e ke foi ma ya la vanga yo kinga e ke ko mo e foi ya kaninga e manga mai la vanga yo ya kinga la wingala nga manga ye lo sa ngwa la kinga e pe wo manga o le kinga pe wo foi le kinga fai o le lo se me o fele le ma fo kinga on le arka mai pe ya ngale ngal pasya le la le ngo fai ko pe fa ku sa kinga pe fa mo nga pi von le kelo pu o pi la pe fa pe nga sa kai kilo ale ta ua pasta ka ni le kai le ka sian me le pe ka ngo fo ile mele la nga pe se io le me pi ko silie na kele e kala ka o le fa le ko mai ya le ka o le kupe o le fa le ko mai ya le fa vela o le kupe le lava kupe e ki nga le la kele me ma le se le lava kupe se vole se kupe ke lo ha pasta e ala fa fonga mo shoma to wai o la wa le kala fa o le mea la wa mai le tu lo lima o le mea ele fa pe o mai le ku le me lo kalima o le mai fa so le fa ye fa la de fa ye lo ka ala la ko sa mo le si me ko ka mo fa ya le ke lo o le la wa le kala fa o le mea wa mai le tu lo lima o le mea fa ye fa so menga fa ilo fa so ilo ainga ma le e sa fa fo sei mai ale ayala ma e mo haro ka ainga e mo haro ko ngulanga aka ya le meri ka ko e se fo le maria a fa ye lima se laula ka ko ngina mo ai kappa ma lo mare ala wo va ya so ele spendi que se lima se launga ka miki ana sa wa fa bla de misamo ya male lima se launga ai le ki inga o ka miki po le ma ia ka miki amen le ala nga le ngo fa ya ko ka u o mele ka u le o le praise o le la ka u le la ale o le ya ka ko e me se ka ko ya ko la ta la ka u le o le yo lo fa so e ska mi wa amen ma ta le nga kia la nga le kero ka mi ka ko ke ma fu ka ko fa so o fa so ka ko ke ko ru fa so mo yo ko o ngale tu ke mi ka ko ke fe lo e se fo ka o mo ko ngakinga e iska mi pe o fa un pe o ka mo sa wa fa so kinga ya e mo ya la ka ke lo ele a pe o ka mo sa mo pe o ka sa la ko lo mo ko le ka fi o ka mo kala mo lo mo ko le mele la ma fa ki e lo ko ya la fa so ya le tua le wa e fa so ko ngwal kulanga le o fa fonga masam ai mesel ai ngol fa tu amen cha ua ia le wa o ina le langa e tele va enga e punga mai le mela pe a fa ye le lo ta tou fu te tau le tupe a mesel kupe la ngol tupe fa tino mai me pe langa ye le maule le sau i le tu se fa tau le ale fa tau le ko peiva se mai ye ava ya Yehova i lo o ma le fa polo au mea uma e tutupu mea konga la le inga fa yaku pe ese mo le tupe ale tua wa e kasi le mea inga nya ma fua mai o strako konga le ainga ma fua wa le faya mo le mea le mea kang fa mo ave ese mo le tupe ale tua e ka olo ana ingo le kua ile olo ana le o le kua olo i ole i lau tupe i lau oa langa fe mai e kupu ai au mea aleluia longo winga le ka ke lunga le tamata le so so ngi mai la nga pa i ole tua ile
Ili mata upulanga ta wale o ina lei o tato. Au tato yai fo i tono le ngal wenga le. Amen. Ele fa pea la o se tulanga fo ngale avidi masa mo. Wa no ore fa mari manga ola ka ia sa mo fa malia tato ainga sa mo. Fa malia lo la tu mana. Ai ku wale me ka mo fai mo. O nga fa le kong wai lo la ia ngai musila. Ya vai la o ke leo le fa inga. Pesalo. Ya ave ese le fale su ele me ngofo ai mo ka ko va ai ka ngaka ye ngofo so no fura ai fa fitai le tua le mo wala me ka ko ke ngofo ai o lisi me ka ua le o inga le ka ko le me le kala ngo mai le fo kala ngo mai por poko so mo ngi ka ya ma wa mai ava ile tua lo ma le fa polo wow me uma lo ko winga o mea uma fa mua le tua. O lo fa mua inga o le tua. Pasta. O lo ana mua le tua le mele. E fa mangui ai le kua. Iko kongo lo ka kwai. Ko inga mela le pe vidi mai sa mua tato a inga mai sa mua. Amen. Va pe mai i se wo. Le anga sul kamale alofa. Le anga ko inga le. Le anga le uso le alofa. Praise the Lord. Ai le lo mai lato le tulanga le ia I kanga le mo funi musila me nga le ye le taua le awa uina le le o tato ile upo le tu ia saul me ave ye fa mo le ngata pata le o uina le le o tato ai au yo fui ma fo ka le sa mo ia como danga e ka kaunga au fui o la ko ma fo ia engak e mo ia la ngo fo sa mo e kaunga o ngora ko ma fa boleva fa longo ma leva fa ai e ka kau ngai loa fu mai ola ko la ngongo ngata ngi danga o me mongi ana ia le danga le ka ke kara ngoi me ka kupi amen danga e ka kaunga o inga la ngongo ka kare sa mo o ka kare e se ma fa danga le fa pe ola ngo danga la ave e le tu ma fa Kalu fai ko fa pe awala mo ya nga ka wa ya no fale ma na tangata ye homeless mo me fa penga langa wala nga le homeless wala se me ngo fai amen ye le langa kele nga ai nga wo ye ke ni le ka su en fale ngo fai ke lo sa ole le lo sa nga ke fa tai ya ule tua sa ka ile ku le ki o fo ye wi lo ka ku vai ma ka ku le ka ngo lima ai se le yo le tu la fa so mo fu ya ka ku langa ka ku ke ona ina le ku langa pole al ke lo ka ku mea pole ke lo kupe yo ka ku lima le ka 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 ku le amen ka ku le lo ona le ku ya o fu yo lo ona le ku e ona le ku yo me mo ya ona le ku yo me sai yo lo safari mo ko kala ma la eri ti we fa ka ona ina le ku langa pe le ka ke kilo le pa ko fa ai e ka o ke le mele ka pure mo mura o ha o le e fai lo tala hasta le mele ke ngo foi vangi foi ye o nga ilu ko ka o polo sa ya le ka ku le mafuka polo sa o sa ye nga fo kana la ki sa fai ma au na foi le tu o le foi sa ka la ngo le mele wa sa se ma fa le mele ke ngo foi ke mingi le fale le fa am ya ngata a se sili le ora kala e lo se laki es my blessing from God le fale lo que mo foi nga wa o ye anai amen ele fa pe ka foi ku se fa vivi ala ngolo ngolo kala o ka kala ngo ai mangui o le ko amen u ya falo le hausi ai fa kai le tu ai se fale o mo ke ngo foi so ye kaula wa o inga ye fa mo mo fale ye le ri langa le ko ngelo fale e kuria fu mar fale la se faro ke mo foi inga la turi la sunga fa mar fa yo la kurio ye pai ka wai la le o le inga se fa mo praise the Lord langa ka ko fa mo le ku ma o le ka ko ni ye fa mo le ku e ma ku sa wa le ku ya fa mo e langa le vinga se ka la ku a fa mo le ku e ka ku le ku piko luma sa wa le ku a nga ye ku ba ku si ku luma ba finga le ku i ka ku ke lo ka ki ma le lo fo le ku
Pasta ke fai ko selo ai so se kanyo ke kala ngoi ele fai ngale mense ngale upule so tala fai mengole rofa le rofa o ke kala ngoi le rofa le ko la ese maka ki o le rofa le ko ya da un fo la va ia I lo la tanga ta o ngai le ko le leva o la o ngai le ko o le kai mi le fa o ngai o le tu mal kai mi si ya o le ko no mal kai mi e sa wa le ko no kai mi e fa e kai le tu le me ka ki e si la fia le ko kai le la wa ka ya I le ku wa umi ka I me le ka ai e ser ka wa le ko Bresalo ta ua io le o ina le o tato e a tele foi le fa so le tulanga le amen ya sala le tele e langa le awa o me ale nganga le tu na u amen langa le inga pule le tono tato ai ta si le va nga tele na fa ina tono va o lo le loko le o le mele la o ye ta ua ma ta fa so amen e makaukia le mea tupu mai amen e ta ua leile le maua tātou le poto mai le tua poto le mama le poto wa ina I tātou e le tua e le foi le fe mai el tala tuspa ia wa whano lo nu ina ua le se poto longo winga e ta ua le poto ta ua le poto e mai e le tua le poto ai foi le mele ngau le foi ia Solomona I le tua au le poto na te fa masino I nai e longo vinga ka ua foi le poto le tua ia e au mai a te taua e fa soa le ai ma plan na tono ai e lo se tulanga foi ngale le ngale wa ta ua ia sa mo I tanto ainga a pasta ele fa peso tulanga o le alofa amen o le mea ia tauna fai le plan praise the Lord e ai lava le taimi o le tua e vidi mai ua pa lengi le ele fa pe la o mai ia le fa yaso le amen e o lisi kulanga le le la ka o ni praise the Lord langa le ko kongui o tangata le loto ai na ua foi ka ko pasta langa o tanto au na le tua ele yo tanto e fai nga le tua langa le tono tu spaia amen a fai ele ma fai na pule le lei e tatou tono tatou aina ele ma fai nga kausia e ka koula ka ko aina langa le ka fa so ai I le upole tu a fai ele ma fai nga kausia ko ngolo ka ko aina a le ka ko mo e fai nga le tu fai mo I praise the Lord amen fix mo tono lo aina e tonu nga lo tanga vai ma le fa so atu ai me se foi fa funga anga samo fix mo tono lo ainga ale leito tono lo ainga e le fa ko mo le loko praise the Lord amen langa to telo tangata e fai mo o ai fa muni I fix mo tono lo ainga o ngai la kule ko mo le loko manguia le loko fai la le wa mo ave o lo fa mo o le loko ale e male pelepe tono lo ainga ia kelera al fale kon fix mo I le nanga le ko mo buspa ia fe mai le kalango me ale tu e kaua e le ma fainga ko e fai le kalesia o le mekele ma ko mo lo ai ngai le ma fainga e kausia amen lango o le kalesia o le mesi kele fix mo ko mo ka ko ai ngai la kula ia fai le kalesia le ko ai ba le ngia praise the Lord ai sa fo la mele le ka ko I se fa uma pela ulo la kala le nga haleluya I so swangi mai le nganga le tua pa fkai le ko ka upu mi ka ya na ngai ka ua le a wa una le pe fo le mele nga le a wa mai paulo I lona tandi fa le nganga o timoti praise the Lord lama uma ta tau le upu le tua ai sa o me e ave ye le fa mo le tangati awa ngai ka ko le ko mele ni o le ko mele amen le fo wa ina le pole tu amen lo biraka na ka ke le fi mala si amen ola aso sa ele fa ola inga le ka ko la ke amen le ka kilo ko la fion ale sole le ayo le fa mai le tu spaia ava ile tu lo o ma le fa polo wa mea e te mawa lo mo winga
me ku siku ka mo fa mo le ku o me o mai mo le ku o lo fa mo le ku le ke ona ile ku ni fa ingo ko ngolo ainga praise the Lord so angi me ale ku ya ke o kama hallelujah lo go winga e ke le yo le o ngol kuspa ia ni kaya le awa o mai ye ka mo avini mai fa sa mo li pastor ma wal mea ya fa man wo ka ko ai yang ngol kali file mu ni wo se ni ko hallelujah al me ko ngame fa ngale fini ma sa mo se ise kupe ele e fa le ise kupe ako ela kum fa punga wo le fa amen o so lo ngamalika o saulo makala le fa kali file mu fa ya so le tu ma ngele praise the Lord ye pastor amen ngale we ka wo ka ku ai ne ka ma ma ku ya le winga la tala si fa ya la tala le timing le timing lo de si le ngasi sa malora ta tu sa mo le wo fa ka ba na aquí e fa ni amen ole magna ka ba vi paro ka male poco paro ka male lofa amen so ya kaula wo ma fa lo tala ele nga kia la tala le fa ya fa fo me ma ko ai ya la ngo le fa la tala le la ele fa pe ole ola ka ko ngi ni ulula la ngo ka ko ku pe me u la ya yo o ka fa ele ola le va so ngi la ya ngi ka mai ku pe mo ka le ko senga le ngo wa fa ya foi mai tino ala ele lo ko fu le e fianga lue pe ya wole kusa o musa o kala o mga o yele le lo a o kingo yo vai so o malang foi lo kala se me ko ke palo ka ye se foi ko feeling o ko feeling mas yo o kala sa yo na ka mo fai mal poco fai mal lo fa le fai ngole kisi praise the Lord le fai lo kisi me ke lo ke mangu ya e fia mangu ya fai mal poco lo kisi fai mal kamai fai mal lofa amen awa ke manga o fai lo kisi me ke lo mo mai sa ku pe lo lima nga o ngai makaya la ngo se fuanga malo langa le ka ku ke ola ye umi ai fai lo filinga fai mal poco fai mal kamai fai mal lofa fai mal amio tongo le ku la ngo ka ku le ka ku ke ngo le amio tongo le tu le vai ale ngo ka la ngo wi fa pe le fa pe ke ya fu ala la mo ave lo ku ala lo pule ko pa ki ko ke pa ki ai fai mala lofa fai mala kamai fai le me la ge la mi kongo le tu fai lo la ma lo me lo pa ki e le ku ya me le ola sa na ko va mo ke yo awi ko va mo se ku pe va ku e fai e me manga we fa ko kasi le ngal le ka ko ke fai pasti sa o yo skai kasi le me ya se fa kula tala pe go kasi le me wa usi ngari e mo kwa e fo ma wa inga se a nga misa ni mo kupe ki nga sa ma kupe nga pe ya ka ngore nga misa kupe ma nga wo sa ma me asha la nga le nga o le se fa so fa la nga ka wo yo le me la nga le nga o iska mo sa si la ka fa so asa pe ka kero mo workinga se mo kwa pu ele kinga yang ya kama ime ka fa fa pe ka kele le la fa so la elo so la fa ya me o ba ku se o si ai nga e pisa nga fo le lo amen o le mo la ka kala fo le wala nga de so ngi mi okupe aisha le nga o le fa ngol fa so e kamo le fa so ya me fo le o fa fo nga ke fa fo nga me ngol e o mi ma fo i me le kupe ya mo sala ka la le ka ko ye vai kai mi mar vai ka wa ma ka ki le fa nga ka ni yo la nga wa pe nga mo ye sa wa nga su fa nga la nga ni ya me kupe o fa le nga ma yo la nga ko la nga lo la nga yo o ai me fai o le kupe ale le se me fai me o kupe ale anga se me o kupe le la kupe makele kupe al ka wa le penga fai mai i wa veranga me mai alo lo foi la ko usa wa lo fa o ya o wa le so lo fa no vinga
ia o inga o i le la fa so fa fo e fa fonga mai sa mo so o tunu pele me so ngai ai nga ka wa kia e ia ele ka fa ko mo ai o so fanga malolanga le ka ku ki o lai o ku pe me uma so ia kia wia o la ku ala lo ni ka e ao ta ua le o le ana le fa se kala ku pa ia ale le nga o wale le fu fa kingo ale le nga o wale le fu nga savali langa e pe o ka ku e o lo ku e o lo savali e o lo topela e o me fai o le fai ngo la e o so se mea ka wale o le ese ka wale o puya ka wale o le ali pasto ese ka ela menga ila lo le se lo ila lo e ka fa ele menga le ton e ta fa so ye o ele lo to ainga o e tu ma vaenga o e fa tu a pu o ele ta ofi mna o tino o e fa sawa o ele alo lo fa tangata mi o le ya vai la yo le usa o ila lo o ele lo to ainga o e tu ma vaenga ya vai la ola me lo le to ainga le lo to ainga vai kale alo lo fa yo ka ai ia sei fa me la sa ko fa so ai ia via le tua te tono lo so swali me pele nganga o le tua ia le wa umantu le si vai nga ona fa so tua le tu la ngol tupe praise the Lord lo mo vinga ia pule le leilo ta tono ta tua inga mai saul me ave ye fa mo bua ia le foi la wa ia ba vai la le wa au mai foi le foi un ko mai we le lo tua praise the Lord e kaunga ka ko e kaunga e loko ainga mo loko ainga ya amen praise the Lord o le tangata malona fa sino manga ali pastor ya o le menga ka mo ye ka ko ya o le tangata malona fa sino manga longo winga e kaunga e loko ainga haleluya na foi sa tu pa ye me le sa wa kule langila ko e le loko ainga haleluya e ka kaunga ka ko loko wa ku kongo ka ko ainga o ame fai tono tanto ainga amen e ka kaunga ka ko loko ainga kaunga e lo le lo ainga amen la tupuanga praise the Lord no awa o mai le upo le tua so se kanga ka kaunga loto atu ya lona ainga amen ya ele manga ia mo se kanga ka le loko so ai ia ka ile la usunga fenga nga po ani e ka kawa ka ko loto atu tono tato ai wa me fai to tono tato ainga e me se ka ko ia o haleluya tala no au ia cha praise the Lord wa me fai tono loto ai a ve ka ko ma fa to tainga ka ko mo fo ia nga wa e nga fo e se mai se vai ole au na le tu o ka kopi e fai ka ko ma fa ka inga tono tatu ai praise the Lord amen ya changia mai ai le leos o ngi me fai tono ai pe ava ai lo ai i au na le tua pe ave ye le fa mo loto ainga e kaunga ka ko loko ainga wala me uma fai e fai tono tatu ai ya kaula mua ya ka ko amen haleluya Amen. fai ka ko ma fa ka inga ko kongo ka ko ainga o nga lo fa mai fola ya ko ka ko ainga ya ka ko ya praise the Lord amen ele ane ma me amen Amen. ya fai ka tong ma fa ta inga tono tatu ai e kaunga ka ko loko kongo ka ko ainga praise the Lord so so ngi mai nga no le tu mali le tulanga le ka no ima o yeta faso Wale, ese meri pasta. Ese ko ngalo ko ai. Ia leli. Nanga ele se ko ngalo ko ai ngawa makabio ko ngalo ko ai ngale ka le la kele ka ngwa kana. Olo walu ave me lo ai ngai pe yo a fiskara ngwa yo ka janga. Po ferme fiskara ngwa yo agwa ya ka ngwa e fai ai. Amen. Usa ole mela nga ka ole ko ai. Yo ka ma ku fo ngai yo ka ai ngai sa mo Ia. e ia la mari ko nga fo le ro ko ai ngai fe ma ye le wa akale ya mi me fai sa ka sa kala ile ro me nga ka sa ai usa lo yesu ka lo ko ka ai e ia la mari ko nga me fo le wa si o le si ko nga le ko ai
Mo ka fu le ese le ke leo le ainga ngofo. Alua ka fao e makuale lo e uma me fai le ainga le sa se me fai. Makuale ai so ma fau le ye so ainga inga ola mo ye. Nanga e fai le kala mo maka. Amen. Ke lo ke le fio ye le ko ngame. Pe kolu aso pe fa aso ai ko ai ko so mo ka kau ainga. Se fai la tala le so fu mi so ngana inga o sawi. Amen. O ke lo ferwa I solo ma ke lo ke no a ngi ngi. Arte mi ngo ko mo eu iso kinga. E lo inga wo fa mai iso kinga o fa o ye ya ke ai ngo kinga. Lo me nga sa fai. O mer ke mi ngi. Va ya so fo le ngo ngi ko fe lo e ko inga iso ai nga wo le va ma ko le ko fe lo. Ai o kala le fai mai o ke ku wa ke yang yo ma ko ai ngo ku. A fai mai kui ko le fa ka ko le ko se lo a fai ai lo kala le fa ko mi si lo kala le fai o yo fa kai me si nga ko ke lo ala ko ke fai me ya ke sa wa ko fa me nga kala ko le fa ka a lo ke vai ko kai lo ma singa pe o ke ia amen ai o fika ko le me lo ke mo fo ele fa pe se ngofo se si ya wa ko fa mai ma fa na Pe le fa pe fu lo ki kamo mai ka se me. A pe lo bingo lo tala. Le mai ngol ka loko ainga. Ma ka le loko ainga. La nga o fa ainga ye le mele ye. O le sika ka pe ka si se o ka fa lo mai sa mo o le ngi ka ko ka ainga ngo mai. A ka sa wala ngi usila. Bo ma me fa ya ainga ngi la ka la bo ma kuale le so fu ya. A ngi ya ka ke di ba ai ko na ka la nga pe ka o le pula. O ka le loko ainga. Amen. Ma kwa le ya se ma fa o ye so ainga o lai. E le so nga loko e alu ai lo ainga po fa pe ma. E ma liu ale so pe ma liu ko anga pe ma liu ko fini. Ele vai al kingo. Praise the Lord. Alo nga so o lo ko anga o lo ko fini. Ele va ai al kingo I me ye fa ila ainga. Le me ko wala nga le manga ye kala la ko ya. O ele loko ainga. Wale se lo ko ainga lo vinga ko nga ka ngi tulo sa mo lo fa fonga lo vinga o nga fa au ile ko po la se kula nga o ye ele kumulo ele sis sa o no kala ska mi ko ma ko ko fa o nga le ko mi sa fa fa praise the Lord la wala ko le so fa mi o ye lo ma mo ala ko le fa fa mi o lo ma mo nga le la mi se ka le lo ko ainga amen Vai dai mo lo langa ka ho foi dale asa langa le nga o ingoro mo lo ko le lo nga inga ele le nga o lo nga ma fa o le lo nga inga amen le la bu sa ngi yo lo langa foi le pe wo la fa se lo inga e ka o ke le o le yo le lo ka inga ni ka o ke le lo ka o le yo ka o le lo ka inga pe so ka uso lo ko fin se pe fa lua pe masinga ai o kalo vai e lo ainga ole e Maria fai pura suka sanga ole Roma mo pasta ole Roma mo fai pura suma tas awa o ke na tele le fia fai lo ai mo to ina ya o vatu ya to se me alo fai la le nang amen e fa tu ma wina yo to fai ka o ke na le fai ya le e ka o ke le me fai lo na mo ka loko ainga la ye lo ainga la nga le nga loko fi fe lo ai ku lo ainga se ya va ku se me alofa se pe ye se me apela se me al me ka wa va mi lo ainga la ke loko ko ngoro ai amen se ka o le me so ko mo fo ngi mo ka ma fo fa mo ka le pe fa fa ngora wa ma fo fa ku ka fa ai sa mo le kong o ese mai o ke sa wale ko fi me ngi ko va kwa ka ke halu ka ke fi nga vole ka ke fi ai ko ngo se ma fa ngala ai ka ke lu kwa ka ke leva ai ya se nga ka nga pa lu ka ke vai o le ngo ka ke leva I fo ringa ma se kingo nga le ngo ka ke vai pasa ka o ke le foi la o ngo ke ia ka lo la iro ka inga la yo ko uso ka cases whoever praise the Lord ia le tua le o ta fa so le upo le tua ma tu fa nai foi ta ia la ngona ma
ta loto foi nei tai au le upo le tua o le awa o mai ale tua foi solo le ngango le tua le la ia ia le mele le tale no me fa upo su male mai tusi pa ia malava mai le nganga o le tua ia o ia o ai ia o ai e fa tonu ai e fa poto ai ta tonu le me tonu le tua ni sa ni ta to mo ngarunga le mala ia via le tua e ka ua ia le o ino tātou le po le tua o le tātou tu foi maanga i whanua o le tātou atunu o le maule a Samoa le ta otone o e salo o le tangata malona ainga tangata malona whaasino manga o e salo o le mautau ave ala le o so se kasi e o foi ake o e o foi ake aleluia tangata malona ainga tangata malona whaasino manga tātou te loa le leila kako whaasingo manga nanga le o le sau i le tamata upu tangata le loto ai amen e ke le ape a ungi talatala whaava tiule i le nei tae au fau le lofo le tua i lana upu longa winga e tā ua le nei o kako loko aku lo kako ainga amen e ke le mafuanga li basta e ke le mafuanga pefo inga ka ua e ke le kulanga yo o mal kulanga le haleluya o nga te wa umile ta tai amen raise tam fai pe fa matala tu va nga ta wa tu na tu le lo sumal fa fe nga fa umal tam ta e ta wa le o ino le ta to haleluya e ka wan ka ko loko aku ka ko ai haleluya pe le fia mai haleluya amen lo pe lo ai amen raise Tanga e taimi e tupu mai ia whaala me lame patino ia te oe. O lo tino o lo toto. Aleluia. O ngā e alo vao la ia. Mea tupu tono lo ainga. Amen. E le whapea e te kuwha maunga. Aleluia. E le whapea ke la i pengia o mea. E ia le taimi e ke le kanguri mai. Ia i fwere kemi e maua e liskanga kali. Le mea whapea ngā. E fwere kemi e whakainga peo ka ua. A whapea ka ua le usu. Pois alo, ke me ke fe me ke o se kupe. Amen. La e mau aku. Amen. Ai foi ke me o fe mai o ya ke o se me. O le mau aku se me, fa ya so le tua. Pe fa penga le tu la le awa o mai le apostolo o Paulo lo na tali fa le ngango Timoteo. O me ia au fa ta pena ile a tali foi, ile ngal benga le tua. Nisi me ya pule le lei to tono tatu aina. Aleluia. Ia i loa le fa so le tu langa o mea umalava tono tatu ai e kakaua kako loko ko kako ai o lisi mea inga i se va kupela le tulanga le haleluya o lisi mea inga le felo ai lisi tangata o lisi ainga i lisi ainga o ngai mafua mai tono le va tono ainga va fa le uso le va o matua ma nau praise the Lord langa lela kala le mea e ke le mea praise the Lord a lewa au mai ngai vaenga ia pe e fa ka fa ala ukele ko le ile upo le tua o le si mafu anga o mafu mai o le loto fa mangalo wa kasinga me wai o si ainga so le kwa mau wa se felo inga i kwa mau se felo inga ia ma se pe a vea so fo inga fia pe fa kali lisi uso amen amen lisi ainga pe ya o ya sofia ya so nga fia pe e mau se le inga fo ngani kasi la nga me e ma fua mai ona o le moni o le loto fa banga e ka nga mau ka ko le loko fa manga lo haleluya praise Maria pasta kwa Samoa e fa fo mai e malu atu ma so se vai malu fo i ni fia fi mani tu la raso o tai o le fa so fo wa o le mea lava e la ngona ina le nitai o le menga la ngole me fa so ngom tau ma ngi o le fa so ma tu fo ngai pe o fa ia ko o le mea o le loko ai se ma ma ta u fo ia le la ngai ia stanga ta ia ko fa e ia sa ko la loko ngi ka ko ele ia lu ai fe ro i so ainga ki nga ainga o ka songa a fa fo o ai anti angos karuang samge ni sidali fe lo ya ala ko ki lo ala ko ki pe luang i mu vai kusa el pe sa o lo samwa
e ia le mea lai kupu le loko, e le loko wha mangalo. A whai o angi vevesia inga, o angi menga wha le kongu ai. La wa mai anga me kasi nga me le wha alinga wha tupu mai. So lo winga, e ka ua foi le o le leo oi a vese mea ngā. E ka ua foi a whai o ngai ke wha whonga mai sa mose o tu pele. O ngai ke ngofu kongo ole mai loku kongo o loku wha o la inga. O loku ngai a langa ngai tala lei male manu malo male a mio tongo le atua. A kere ialua e asio a inga ngai karunga e malanga mai me sa moa. O nga e yaise mea ngai kupu ai. Lau whai aku e kia o iraso ngai le tala noa tu spa ia. Amen. Mol mol kangaka e le loko a inga. A whai ngai la ke le loko a inga. A o a inga ngai la kalaka mai. A kupu wha ave lave. O ai la Tua Isa mai maua penga wha pēr vela a wha pēla oa. E ia iu kau a inga le la kalaka mai o ka wha kere. Kalua kalunga usau. Ai larti ngaro le kuekia. O le mea mongia. O ke alua. A kangaka ia li e no wika ia mo leo vai. O kangaka le la au mai o pongi la so leo. Pe kasi le mea kaunga nga makalai. Anga ka ua le o le leo kangaka ia pokoro nga mafufau. Ma whaka singa longa o langa ilo langa e kaunga o lai. Anga e kaunga o langa ka pia nga isango. O le kangaka malonga whasingo manga. O le la au malonga kulanga. Praise the Lord. O lewa e pai tonu al tūlanga lea. Wai kasi le me pia fo linga mai. Lai loa lo e tangata. Lau tele. Le me le tupu tonu le ainga. Ai manino le fionga pa ia le tua. Kui lalo kaulanga. Ai mo whare. Anga le mwhenga ki whai kaulanga i le tua. Elo le lei elo wha manga loa oi. Ya, o le ala se. Ki kako a kasi a kaupure le kako i wha uru. Kam kaupure le vesifu. Si kako e ka upunga le kasinga lalo me mongor ku mavainga. La sa ku mavainga. Praise the Lord. La se bunga ngau. La sa ya basta. E te lea le unga le upu. Praise the Lord. Ya o mea fuinga e pengi menga tu ku mai o kako ku ai aso ia. Amen. Praise the Lord. O le tala noa i lo whaasino manga. Amen. I lea au ngā tupulanga, ma lea au ngā tupulanga. Peni upu foi ngā sa tu mai. E au ngā tupulanga o tātou tua a. Amen. E kawalanka ko mu tai ai. Pe ia le fa mamafa mai lunga le i le upu mai lunga le. E le loto ai. E la vea umai kongo le i le upunga e kasi. Wau ngā le mafua mai ai. Praise the Lord. Ai te loa wa lama whai una tā pokalami. Amen. O ngol tā taimi. Ai tuatu lau sunga le whawhenga. Ai wha uma tā pokalami. Praise the Lord. Hallelujah. Loe pera ka. Lo mo wingas e tā ua lea o ina leo tātou le upu wha uina le tua. Au whaafonga mai foia i le aingo le whaatuatua. Me se foi au na le tua. Praise the Lord. O nei mea uma lo tusi mai ai l'apostolo Paulo. I lona tali i whale ngango Timoteo. E tā ua le au ina le leo tātou le upu le tua. Wae e te lele a whaina o le fina ngalo le tua. Pe a whai e lea o ina lei tātou e tusa ma le fina ngalo le tua. Amene. Awane i tauleanga ina le afionga le tua. Praise the Lord. E a whai e te le kulea le leito tono lo ainga. Amene. Pe o tātou au tūre nei taia. Tā ua le au ina leo tātou. E a tuatu la sunga le whawhenga inga. Wha umata ma tā upu. Amene. Ya, whawhai. Ia le aro la sunga le whenga mole. Whasofo ni aso ia sa molo o tu pele. Ngawa e whafonga ma ni aso. Ma whasoa ma sunga le whenga ia nai ia. Lo ma whasoa ma tal noi se mewa mai le tua ma ki whasoa. E lo whapeo wheni whasoa whatau waku i seisi ma. Ai o leo ngai o ni whasoa a whaifui ki whafonga mai o wheo e maua mai ni whasoa. Whasoa o le upo le atua i le mengo le lofa. Ioi. Langa o soifuanga ma lo langa le kaku ki o lai. Langa ale ai fui. Pe yanga ma mongela fionga le to e kai me ke le koe whaalongo le upu lea.
Amen. E kai wa fi fa longo se la hunga wa le mo. E kai wa ko fi fa longo ko la hunga ma se si wa fi fa longo le upo le ko kan ho ma se. A wa le fa. Mo le ko fa longo. E kai mi fa le kala pa ye. E kai wa ko fi fa longo wa ko ngau mai a. E lo ngau me ai o kingo. A wa ngau ke fi fa longo mai ai le upo le ko a wa le se me. Reisa vango. Dala foi lá nga le nga mako fai o ngai fanga la hiki o lava la fa so mo fa tai vi ia le tu. Amen. Moli o koi foi le fa tai kele ni fi la ko uma lava ngai o nga le tu o ngai fanga o ngai tina ta ma tu o fa so mo le upo le tu. Vi ia le tu. Amen. La o le ka ko ke ku fi ka fa o le upo le ku ke ni. Amu ia foi ni ia vango mako ke mo. A fa o mako le mo sa ngo mako ke la unga I pule la a le o mo ngi ngo mako ke wa fa ye ngi fa le ma pule la o le upu le tu mako ke ka wa kuma la unga ma fa so ngi a ko nga ye lo ko nga la la ta ngi a le u fe ka wi ma le upu le ku le u fa ya tu ta ni sa mo le a inga ni ta ya a fa yo e fa lo mai ma le upu le tu a fa yo nga we le loko a nga we ma o e ka wale o le yo loko nga ye se loko ye ke loko a kulo ainga. Amen. E ye yo ainga ye fa si mo manga o e le fa pe e stangata e le ku fa manga skanga ko ai ar kanga ka fai e ku lu manga e ye ka me e ku la lo van. Amen. Amen. Le wo so ni ta ya a fa fa mai ma ngi fe au ya alu ai lo ai. Amen. Alu vai lo ai. Alu fai se tala la pe al kalan femele le apostolo Paulo I kusia a ngaluenga. Amen. Wo fia feilo ya ku ya ke ko. Ka wa ngo fia feilo ya ku. Ma va ku se me alo no ko. Se pe ye se me pe le se me al. Ele ka wo se me ke mo e ka wo vai mi wa la. Ke lo e po le ale itor kanaka. Ai mai ya o sa va valia. Ke va ko malingi lo maka. Esa. Lo maka o le alofa. Langol kanaka le ngofo mai o kwa o inga le lo loko se fa kari mai e yon kanaka. Ar kai me o ile ku lo loko e ke ku nga ke alu ka wa ku ke kai me ke alu e vai me wa la. A pola se me le anga e fa ya. E lo ma ko fa lo ye. E lo ko fi ai mai o ai ngai ke oi. Ar kai me ke ku e mo se sa vali o. Ke fa ko le opo o pi o lo pongo la kari o ko inga fo le ngar. Amen. Le sala mo mai se sala mo mai le papua. Aisha. Amen. Uma kupe, uma mea. A femenga sala mo mai. Sala mo mai ko ngor fa hanga pua. Lalang kalang fai. Se pele kele a le ko kama. Bele ka ngo ku mo se wan. E vai le ma fa fa nga kala ye nga ma fa fa wi. Ai mo kwale ko fi kalia nga ye ron kama mo nga inga Aisha. Lang le ngalu mar kelo kupe. Aya. Or kai me nga ku e nga ya. Nga makua ya o ha o mai vai lan menga ka wa la o le nga makua ya o ha o mai fea ha o mai el papua o fa sanga kwa la lo mafua ha o mai le fa sanga kwa la lo mele ka ki la lo yo vai ya o ha mele ka ki la lo il mele fa nga kwa ha fe a bange ha fe a kwa a fe menga o ha o mai nga le wi la o nga le poko ha o le no lo ko pero que le a o ya nga vai ko la lo mere la lo ai o mai nga ye fa mai se pe o la que le a le ko ko ma Amen. A ki lo pa le fi ai me mafu ya la lo I ele ma sang ye lo la ai me mafu ala nga que le a le ko ko ma la le e ai ha o mai lo I me na ku wa nga na mu sa la ko ko I ka lo fa ko I e lo ko ki sa mo anga a fola mai di moro ka mai fa kali mai benga le ngo fa ya ko le hale le anga ma fa ku wala wan sala na ang sala I le va ma ri sho wa inga ar kai mi ai me ya ki o wa la e ngalo mga me Amen. Esha lang la so fu le tua lang ya wa o le tua ya ha o vo ka ka le o le tua an do ai lo ai na falta to caro ma caro ni yaso ma caro le ngang pa yo le tu nga lue
Ngalu e ku le nganga o le tua ia ke a fa yo ngai mafakia lo lo ko lo fia ai o ainga. Ba ke e ka wo lo ko ainga. Le tua lo ma tu te mai ni tai. Le wo mai ala o mai ala fe au na e au mai ma tu mo mori. Le wo mo mori lo fe au le tua na fina alo. Ala ma talo ni tai au ta ma fa mo mo se ngalu e tu lo ma. Ngalu e tu lo nganga le ye. Oi se tamba, oi se tina, oi se uso, oi se tu fine. Lo fa penao na mamao malo na ainga le tai au. Al talo le ye pe o la upu le tua. Ia loto ainga. Ngalu e tu ia ni tai au ni fa penao na ngalu e ma fa ali sua vai lo na loto. Nei ia mo sa va no le ye selo ia mana yo na ainga whatever na fia ai, whatever na fia fa tali mai. Anganga pa iai le nei tai au la mātou te talo fe soa swani le rie. O ai foi se anganga o maua i mai o le tino le tai au le nei le atua o tu ina atu lau no foali i le rie i lau wha malolonga pa iatu. Pa iane, pa ifo i lau wha malolonga i le tai au le nei. O ai se o mawhatia i a venga, mawhatia i lona loto ti ngā o le nei tai au, le atua wha mole mole se e alo whangia. Anga le lei ala i lau wha malolonga, mala tua i foi le nei tai au le atua. So mātou atunu ura na whai ngā whiwhiri, ngai le ngaro le atua. So mātou atunu pele o Samoa. So mātou atunu no mātou whana nau ma soifua maola hai. Leanga o lo mātou tofi na e au mai le atua. Mātou talo anga le lei le whai ngā whiwhiri, ngai lava yaso o lumana i le i ala whanau. Mātou talo le tua yanto e whamole mole. Se e whiwhiri mai le langi. Se malo e alo la famoni i so mātou atunu. Lātou te whaia lau ami o tonu le tua le me te whilanga lo hai. Mātou te talo anga le lei ma whamanuia. Whamanuia foi lau whalongo longo malawa le i e lungo nei ala leo. E meisa foi o nai whanau mau au nei tamama tutua matina matua. E meisa au na le tua lo whapenau nei lungo le ea. I so se le tio, i so por kalame a wala upu le tua. Anga le lei ma whamanuia lo mātou tama. Talo foi whamanuia lau au nei a maiko na nei ala leo le ie. Wa whai ma pule laa lau whanau. Ia iai lau whau unga le tua i so se taimi. So se taimi foi mātou te o mai e le whare le tua. Yo mātou langona i lau whau unga le tua so se taimi. Yo mātou langona i lau mamalu le tonu le nei whare le tua. Whamanuia i lau auna le ia ma tina mana no wharu. Whamanuia le nei whare le tua. Whamanuia foi lau auna ia nai ma to lua ma whana. Whamanuia i au auna malanga le ia o mātou whai. Wa inga mafuta le ia o nolo tana le lei. Ona o Yesu o mātou wale, ma wala awa tuai. Amen. Amen. Ma amen. Hallelujah. Praise the Lord. Ia le ri. Ia, whamanuia le tua Samoa. Tuti ma whai walo whini ma le nei aso. Hallelujah.